Datang ke musalah. Ilah, dasar si Jabrik. Tahu si Burik, dia kagak tahu Fatimah punya Salim. Waduh. Fatimah milik Samin. Waduh. Fatimah milik dia. Waduh. Dia kagak tahu. Kebangetan banget. Emang bener kata lu, Min. Deket aja, gua tonjok. Mampus lu. Kita bisa barengan ya berangkatnya ya. Gue pamit dulu, Fatimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tuh anak benar-benar adatnya cakep dah. Fatimah, permisi dulu ya. Assalamualaikum, Pat. Kayaknya tempat yang cocok. Tong, merpatinya mau lu apain? Montong lepasin. Tong pengen ngetes si burung. Tong kepingin lepasin nih burung supaya burungnya itu bisa balik sendiri. Ya udah buka yuk. Ya ya. Angkat, angkat, angkat. Ayo. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hey, tarik ya, tarik ya. Tong, mana burung merpati lo yang nakut-nakutin kita? Yeah. Baru tong lepas kan? Wah, terbang. Lo lepasin deh. Wah, dasar lo. Lo ngapain masih main sama Entong? Hah? Gue kan udah pernah bilang, lo jangan deket-deket sama Entong. Jangan main sama Entong. Budak lo. Udah selesai? Semau gue. Tong, dengar deh. Kalau sampai gue lihat tuh burung merpati ya, gue bejek-bejek, gue hancurin, gue matiin, gue remes-remes nih. Kayak nasi remes. Hah? Kalau perlu gue goreng. Biar goreng. Hah? Burung merpatinya tuh. Iya. Diem lo! Ah, kan bantuin gue lo. Pokoknya kita harus balas si Mehmet. Karena dia udah mukulin kita berdua. Iya, Bos. Iya nih, Bos. Iya, Bos. Jelas aja. Gue sama Doni cuma berdua. Mereka bertiga. Berarti Mehmet sama temen-temennya harus kita kasih pelajaran, Bos. Betul. Tapi gimana caranya, Bos? Don, lo punya ide nggak? Kalau sekarang sih nggak ada. Tapi biar ntar malam gue nyusun strategi buat ngadepin si Mehmet. Sang bango, sang bangau. Emak bikin kue buat muludan besok ya? Iya, Tong. Pan disuruh sama Pak Sabar semua warga kampung pada bikin kue bakal muludan besok. Antar dari musola. Lagian lo tahu kan kalau kue pisang bikinan emak itu paling enak. Gambar apaan, Pan? Gajah. Gajah. Bagus juga. Pinter gambar. Ini, Pan. Lu masukin isinya jangan banyak-banyak, dikit aja. Bakal di musola ini, nih, semari nih. Nih. Justru kalau buat musola harus yang enak, harus banyak isinya. Biar enak. Ha. Enak aja, harus enak banyak isinya. Siapa yang rugi? Sembarangan aja lu ngomong. Kagak bisa. Udah, nih, dikit gini. Awas lu ya. Mak, kok combronya dimasukin cabe sih? Shh, diem aja lo. Gue mau ngerjain si Entong sama emaknya noh, biar lodroh mulutnya. Ye, emak, emangnya Entong salah apa sih sama emak? Alah, lu bela-belain Entong lagi. Demen lu ya sama dia? Hah? Gue udah bilang gue kagak suka lu begaul sama anak maling. Kita ini keturunan ningrat, kagak level. Don, gimana caranya kita ngebalas dendam sama si Mehmet? Gimana ya? Gue juga bingung. Kita langsung serang aja. Kalau kita langsung serang, Ntar kita keteteran lagi. Kita kan nggak punya senjata. Siapa nenek? Siapa nek? Nenek adalah hati jahatmu, Dona, Doni. Nenek datang untuk membantu kalian. Kalian berdua pasti dendam pada Memet dan ingin membalasnya, bukan? Betul. Betul, Nek. Betul. Tenang, Nenek akan membantu kalian. Apaan tuh? Apaan tuh? Boneka gajah itu akan membantu kalian. Jika kalian memohon dengan sungguh, boneka gajah itu akan menjadi besar dan membantu kalian mengejar Memet. Itu buat kalian. Ambillah. Makasih ya, Nek. Neneknya mana? Tong kayaknya harus peringatin si Memet nih. Kalau enggak, kacau. Besok kita balas nih si Memet. Balas nih. Sekarang gua sama Doni udah punya ide buat ngelawan si Memet dan teman-temannya. Gimana caranya, Bos? Nih, lu lihat nih. Ini pasukan gajah bakalan bantuin kita buat nyerang si Memet. Maksudnya pasukan gajah-gajahan. Tuh, tuh, tuh. Nih, lu lihat deh. Wahai boneka gajah, berubahlah menjadi besar untuk bantuin kita menyerang si Memet. Besar, anak-anak bodoh. Buruan lu. Waduh, waduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, makin hari perasaan saya lihat mingkin cakep aja. Makin botoh aja pada. Calon bini gua. Yeah. Kebiasaan banget sih, Pok. Ya, Mpok. Saya kan kemari berdua mau minta kue. Ya. Bukan meminta entut. Kagak ada kue-kuehan. Tuh kue udah dibawa entong ke musola. Lagian kagak ada jatah buat lo berdua. Awas lo ya kalau makan. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Duh, Min, Salim, lu ngapain di sini? Mestinya lu ini kan ngumumin acara melutan di musola, iya kan? Udah belum? Belum, Pak Sabar. Belum. Belum. Ya udah, sekarang lu pergi ke musola, lu umumin ke semua penduduk, ya? Udah cepetan pergi. Malah mandek lagi lu di mari. Iya, iya. Ya, Pak Sabar, ya. Cerewet banget. Au, rewel. Udah buruan, balik, udah. Mana ki lu? Lu, gimana? Ngomong-ngomong, lu udah bikin kue untuk acara melutan belum? Oh, udah kok Pak Sabar. Udah dibawa entong ke musola. Iyalah, dasar si Jabrik. Tahu, si Burik, dia kagak tahu. Fatimah punya Salim. Waduh, Fatimah milik Samin. Waduh, Fatimah milik dia. Waduh, dia kagak tahu. Kebangetan banget. Emang bener kata lu, Min. Deket aja, gua tonjok. Mampus lu. Kita bisa barengan ya berangkatnya ya. Gue pamit dulu, Fatime. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bakal ke musola, piringnya kudu yang gede gini, isinya banyak. Kagak kayak si Fatme, paling juga dia piringnya kecil. Mak kagak boleh ria gitu, Mak. Ria, ria, ria. Anak si Pomina. Ya. Numpang, numpang, anak orang mau lewat. Bang Salim, Bang Salim. Waduh, waduh. Ayo mau ke musola, pakai nanya-nanya. Ya Allah, sombong amat lu. Lewat depan perempuan cakep. Bareng yuk, kita juga mau ke musola. Sekalian bawa ini piring air. Aduh, kagak ada, Pok, kagak. Empok bisanya ngerepotin doang. Enak aja. Mang boleh samin. Kuli panggul. Bau mulut lu. Bau, bau. Iya, bau. Iya, mulut lu tuh. Ya udah cepetan, bawain piring gue dong. Kagak, kagak. Mendingan kita kubur dah. Lah, kabur. Iya, aduh. Kabur. Salim, Salim. Kurang ajar lu dimintain tolong malah kabur. Gua tumpah. Mak, jangan, Mak. Nanti kena tulah lagi. Ah, kagak ada petir sama pohon kelapa. Gua sumpahin lu ya, ketabrak sepeda.